Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, kaum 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 kaum. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm coj los tham qhia rau peb tsoom kwv tij Hmoob, nej cov uas nyiam yuav niam hlob thiab niam yau yom. Nej cov nyiam nyiam yuav niam hlob thiab niam yau, lossis yog tus txiv tsev siab zoo siab ncaj rau tus niam loj. Hnub no kuv tau mus txog nyob rau lub zos Noom Xoo Hoob na, lub zos Noom Xoo Hoob Mees Xais Tha Nis Tuam Ceeb Vias Cas yom. Kuv mus pom ib tug yawm txiv Hmoob xeem Yaj na, tus yawm txiv no nws yog Hmoob xeem Yaj, nws lub npe hu ua Txooj Neeb, Txooj Neeb xeem Yaj, nyob rau lub zos Noom Xoo Hoob Av Liab na, los yog tias lub zos Noom Xoo Hoob Mees Xais Tha Nis Tuam Ceeb Vias Cas yom. Kuv tau noog nws, nws muaj peb tug poj niam li cov duab uas nej pom no na yom. Peb tug poj niam no tus hnav lub tsho dub ces yog nkauj Hmoob xeem Khab na. Tus hnav lub tsho dawb muaj ib lub tsho xim npuas nyob hauv ces yog tus niam loj yom, uas yog Hmoob xeem Xyooj na. Ho tus npuab ntawm tus niam loj sab tom no ces yog tus niam nrab yom, nws yog nkauj Hmoob xeem Vaj na yom. Nws peb tug poj niam no puav leej zoo zoo nkauj thiab. Tag nrho nws tsev neeg muaj coob kawg nkaus yom, nws muaj tej tam sim no muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv tag nrho thiab kuj tseem muaj tej xeeb ntxwv tib si lawm na. Lawv tsev neeg yog tsev neeg loj thiab sib hlub kawg nkaus. Tiam sis mas tus niam loj ces nws kuj muaj tub muaj nyab lawm thiab nws kuj pab ua ib lub tsev nws nyob lawm. Tus niam nrab los tib yam nkaus na, nws muaj nws lub tsev lawm, nws kuj muaj tub muaj nyab lawm thiab. Tus niam yau los kuj tib yam nkaus yom, tam sim no tus yawg Txooj Neeb no ces nws kuj nrog tus niam yau nyob ntau na yom. Nrog tus niam yau nyob ntau na, vim rau qhov tias tus niam yau no ces cov me tub me nyuam tseem me, muaj tub muaj nyab yog peb txwg tub nyab lawm na. Tus niam yau yom thiab kuj tseem muaj cov lam coob coob thiab. Ces nws lub neej thaum ub na, thaum ub nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nraus, yog ua toj xeem thiab. Tam sim no nws yeej tseem tu nyuj sib nraus na, tus nyuj kauv nplas me, tus me nyuam nyuj kauv nplas me uas nej ib txwm pom ob tug kub zoo zoo ntawd ces yog nws tus ntawd na. Nws kuj muaj cov lub lam coob kawg nkaus thiab yom, nws yim neej nyob rau lub zos Noom Xoo Hoob Av Liab na, mas hnub no kuv yuav los muab nws tham qhia rau nej. Peb cov txiv neej mas peb tus yawg Txooj Neeb no yog ib tug neeg siab zoo kawg nkaus na. Qhov siab zoo no mas ib nws hlub coob ntau leej ntau tus, tiam sis nej xav kej kiag ntawm daim duab yom, thaum nws thaij duab kiag, nej yeej paub lawm hais tias nws tus niam nkauj txhav qaib yog leej twg. Ces txawm cov tom tej yuav coob npaum li cas, niam yau niam nrab puas tsawg leej los nws yeej tsis khawm li na, nws thaij duab yom. Nws tsuas khawm nws tus niam loj uas yog niam nkauj txhav qaib tus hnav lub tsho dawb es muaj lub tsho xim npuas nyob hauv qab na. Tus no ces yog nws tus niam nkauj txhav qaib uas nkauj txhav qaib nraug txhav noog, nkawd thaum ub nkawd hluas nkauj hluas nraug nkawd sib yuav thaum hluas hluas nws tus niam loj. Ces txawm nws muaj niam nrab niam yau lawm los thaum thaij duab ces qhov peb kuv tias nws siab zoo thiab siab ncaj, ces yog thaij duab los nws yeej tseem nco ntsoov hais tias yus tus niam nkauj txhav qaib yog tus twg, ces yus yuav tsum tau khawm tus ntawd xwb na. Qhov no yog nej cov poj niam, txawm nej muaj niam hlob niam yau coob coob, cov niam yau niam nrab niam loj lawm los nej txhob tu tu siab tias, kuv tus txiv mas nim muaj no niam loj niam nrab niam yau, tsam lwm hnub nws tsis hlub kuv no. Tiam sis nej cov niam loj yuav tsum tau ua siab ntev, nej ntsia kiag yawg Txooj Neeb xwb ces nej yeej paub tias txawm niam loj niam yau niam nrab coob npaum twg los thaum nws los thaij duab ua kom teb chaws paub ces nws tsuas khawm niam loj xwb. Nej ntsia nws sab tes na, nws sab tes khawm kiag niam loj lub xub pwg xwb. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus yom. Daim no kuj yog ib daim pom tag nrho lawv plaub tug laus no yom, plaub tug laus na. Nej ntsia zoo zoo yom, niam loj ces yog tus niam nkauj txhav qaib ces thaij duab thaum twg los nws yeej khawm niam loj xwb, niam nrab niam yau ces nws yeej tsis khawm na. Tiam sis nws kuj ho tseem yog ib tug nyiam nyuj sib nraus tshaj plaws thiab yom. Qhov no ces yog lawv peb tug niam na, peb tug niam, peb tug niam no yom. Daim no los nej xav kej kiag tias nws yeej nyob tom niam loj tog ntau xwb na. Daim no yom, nws nyob tom niam loj tog ntau xwb. Niam loj ces tus hnav lub tsho dawb muaj lub tsho xim npuas nyob hauv, tus ntxhais ntawm no ces yog niam loj tus ntxhais thib ob na, niam loj tus ntxhais thib ob yom, twb muaj vauv lawm. Peb cov txiv neej yuav niam yau coob coob los kom nej paub tias peb tsuas nco peb tus niam nkauj txhav qaib xwb. Cov niam nrab niam yau ntawd ces tsuas yog lub siab ntshaw es lam yuav xwb yom. Ho tus niam nrab ces yog tus niam nkauj txhav qaib ces yog tus thib ib ntawm yus na. Hais rau nej cov poj niam yom, txawm tias muaj niam loj niam yau coob coob los kom nej xav tias thaum thaij duab ces luag yeej khawm luag tus niam nkauj txhav qaib xwb, nej cov poj niam los txhob tu tu siab thiab. Tshaj qhov ntawd peb tus yawg Txooj Neeb no nws ho tseem yog ib tug nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus thiab na yom. Nws tus nyuj sib nraus ces yog tus me nyuam ho nws yuav puag thaum me me los na, 2000 tawm yog nws coj los tu tu zaum no twb loj lawm tiav txiv nyuj thiab na. Peb tus yawg Txooj Neeb no kuj yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nraus puag thaum no nyuam qhuav pib ua lub neej los mus na yom, ces nws yeej nyiam nyiam nyuj sib nraus los txog teb chaws no los nws yeej tu tu nyuj sib nraus. Nej yeej ib txwm hnov hnov cov nyuj, nws cov nyuj sib nraus, nyuj npam pias yom, nyuj npaj vwb yom, los mus rau me nyuam nyuj kauv nplas thiab ntau ntau tus uas kuv cwj tsis tau, nws tham rau kuv coob tus tiam sis kuv cwj tsis tau na, kuv nco tsis tau, kuv thiaj li tham tsis tau qhia rau nej. Nej cov poj niam txawm tias yus tus txiv muaj ntau tus me ntsis los tus niam loj, peb yeej nco ntsoov tias peb yog txiv neej ces peb tus niam nkauj txhav qaib yog tus twg ces yog tus ntawd yom. Thaum thaij duab txawm li cas los yeej yuav tsum tos tus niam nkauj txhav qaib, txawm puv 120 xyoo lawm los yeej yuav tsum mus nyob saum ntuj tos yus tus niam nkauj txhav qaib na. raws li peb yog txoj neeb piav yom, yog txoj neeb piav ces txawm tias nws tuag lawm los ua ntej lawm los nws yeej yuav tsum mus nyob saum nyuj vaj teem tos tus niam nkauj txhav qaib, niam nkauj txhav qaib ua ntej lawm los tus niam nkauj txhav qaib yeej tos xwb na. Kom nej cov niam nrab niam yau ces nej tsuas tau thaum tseem ua neej nyob xwb, thaum tuag ces nej yeej tsis pom nws qab li na. Qhov no kuv muab coj los tham qhia rau nej sawv daws tau paub li ntawd kom nej cov poj niam los tsis txhob tu tu siab tias yus muaj niam nrab niam yau ces yus yog niam loj ces ntshe yus yuav tsis tau no, tiam sis mas thaum thaij duab li no ces yeej nco ntsoov hais tias tus niam nkauj txhav qaib ces yog tus uas yus nyiam thiab tus uas yus hlub tshaj plaws no na yom. Cov ces ntshaw lam yuav xwb, txawm thaij duab los yus twb tsis khawm no na. Nyob zoo yom.